Agóid aghaidh na Gaillimhe in Eyre Uisce. Táillí den amsí gan den na mí, measta gur bí a Táillí Brendan McGraw fearhhair an Táillí atá fáilte. Agus cheirichéad fellimir sléimhe cuineolalas faoi chimíní I gan Deireadh. Trasúil idir ráichead go le agus tríchead duine agóid feibli in Táillí Uisce a bhaiche Mhór aghaidh na Gaillimhe tróna. Galway right to water dagran agóid a gcóir leis an grúpa We Won't Pay chumá le cóghúlaíocht na Gaillimhe in Bartis Daine. Tá sé geisteach go sra cruinniche peibli agus agóidí a agrúint na seachnaí machrún le cuid an na Táillí Uisce atá I techt bhain. Seasan sin féin glán a gcuine na Táillí agóithme seo. Tá muid an seo inniu chuna sinna thuspáint chuna sinna leirsiú donrialtas go seasan muid hain le muinte na Gaillimhe a tháinig an machchan seo inniu a gcuine na Táillí seo. Tá siad agóithme agus ní hiagam céinchuí a gceapan aon duine gur féidir le daine seo íoc. Tháinig an agriacht mabs amach le tuairis caiicí seo hin a dúirt nachholach €8.75 ag daine héis ag dearan na seachtainna héis na Labhair fada íoc. Ní hiagam céinchuí a féidir le cáin sa bhreis a dhearg ar mhór sin. Tá man seo le cuid is mógan na daine eile mar tá fearragar an margheall ar an cáin núise. Agus siadam sé hain gur ceart daine a bheith in an áiseáil ar Uisce. Agus tá man fearragach margheall gur tír fluch é agus gúil an túfás Uisce teacht ón